Hello guys, welcome back to another video. Aji toh etu bench toh restoration kuri ase. Toh etia tak toh etu hoina ase. Etu banai banai na last tak dikhai dibo. Toh sai thakibi. Etu bana time te Hot Wheels la collection bi ekta duita dikhai dibo. Etu tu ekta ekta chinta te para simple kurina ahi ase de. Yate para shuru kurishe, aro etu ahina etu piche para na ena curve kurina aro yate ahishe, ena kurina simple simple ahishe de, etu box box. Toh first te etu complete kuribo. Etia adha kurina ase, etia etu complete kuribo. Ena piche te olop complicated steps ja time te bhal para explain kuribo de. Acha, aro etu tu, etu khan la kam nakuri na bishi sal bi hoishe, etu olop pahori jai thakishe na, etu karne olop try kura nishina na, etu karne etu tu video tu bana nai. Hoilebi etu tu ekta straight line tu jaishe, ena kurina next wala etu niche jala tu na, tate para ekta niche te ase, ekta upor te na, niche upor, niche upor, ena kurina ahishe de. Aro etu purple color para laga tu na, etu eni time pass karne ase de, olop etu khan tani bole na, etu karne eni time pass he lagaishe de etu tu. Ena kurina etu tu alag style ekta banabo. Ena kurina yate la tu etu la style nishina banabo pare, hoilebi tinta bi alag alag hoishe koile aro bia dikhibo toh etu la style nishina banabo na yate bi. Hoilebi etu la toh ekta alag style banabo toh. Etu sai thakibi, etu lai dikhabo. Etu la bi X kuri na ase de, ena kurina side side te para. Etu bi simple ase, nai, sob free ase. To etu ephale para aise, etia toh X kuribo yate para na. To X kura time te ekta toh bitor te thakibo, ekta toh bahar, bitor, bahar, bitor, ena kurina ahibo de. Dikhai dibo kina kure. Etu last step bachi na ase. Aro etu khan toh, etu khan lagai na thaka khan toh na, piche te ena ase de, etu extra khan na, etu khan loose hoi jabo ena lagai na rakhile na, etu khan lagai na rakhise ena kurina. Piche la bi kina kurina loi etu bi dikhai dibo. Etu la complete hoise koile, etu la chinta te khusai dibo. Aro etia toh yate para khusai dise. To next round te yate ahibo de. Etu ase koile aro bi same step jabo de aro. Etia toh etu khan toh niche te ase, toh etu upor te ahibo, yate para na. Toh etu upor te para aise, etu niche para jabo de. Ena kurina step by step kurina jabo de. Etu toh time bishi lobo, toh pura toh nadikhabo. Ekta starting te kina kure etu dikhai dise, toh piche te etu complete howa piche na, aro ending khan bi kina end kure etu khan bi sob dikhai dibo. Etu la toh video lamba hobo etu karne etu tutorial khan toh lua nai de. Hoile bi simple ase etu bi. Yate para ahishe, yate ghusi na, back side para na, tate para yate ahishe. Ena kurina ekta line toh pura simple jabo de. Next line toh bitor te, upor te, bitor te, upor te, bitor te, upor te, ena kurina ahishe. Sob na, ena box box banai ase. Toh aro yate toh etu para bi hoi jabo eni, ena loile bi, etu age te kura nishina na, etu X toh eni banai lobo yate bi. Ni. Toh ena bench la piche te ena extra thaka khan na, etu khan toh ena bitor te ghusai diye de. Ena ekta ekta para ena ghusai dibo. Etu bi upor te ahibo dibi. Ena kurina extra thaka khan toh ena kati dibi. Etu bi ase, etu bi olop free kuribo etu bi. Etu bi ena tanibi. Etu bi. Ena tanibi, ena kati lobi extra khan toh. Ena sob, ena pajina khan na, ena kuribo de. So, complete hoise. Etu yate time bishi loise de. Ena etu bi same design he banaise. Etu aro etu na. Aro middle wala different he banaise de. Ena dashwood bi laga toh lagaise. It's good, it's new.